Блиц FM 105,5. Оранжевая зима. В эфире Блиц FM с 16 декабря. 13 ий эре ямде улыт. Марий Элыште йоча-влаклан марий йылме дене савыкталтше газет кугу лӱмгечыжым пайремла. 1963 ийыштак лекташ тӱҥалше марий изданий тачат икшыве-влакым куандара. Мо оҥайже, тынар ий эртен гынат, марла йоча газет ик ганат шке лӱмжым вашталтен огыл. Темынам умбакыже мемнан корреспондентна шуя. Кок ий ончыч «Ямде лий» у форматыш вончен, тӱрлӧ тӱсан лийын. Каласыман, газет тӱҥ шотышто тунемше-влакын серышышт гыч шога. Лачак йоча-влак периодикын ӱмыржым шуят. Садлан йоча газетыш возен шогышо икшыве-влакым кажне кеҥежым регион кӱкшытан юнкор слётыш чумырат. Тений слёт 15-мше гана эртаралтын. Тиде жапыште 370 наре йоча сылнымут паша дене шуаралтын. Тачысе кечын шуко палыме еҥ шке жапыштыже юнкор лийын. Газетыште йоча тӱня тӱрыс ончыкталтеш. Редакцийыште тыршыше 5 еҥлан кӧра кажне изарнян газетын у номерже ош тӱням ужеш, а кажне шуматкечын тудо йоча деке миен шуэш. Кызыт редакций пашаеҥ-влак 394-мше номерым ямдылат. «Ямде лийым» республикын чыла районлаштыже да пошкудо Башкортостан ден Татарстаныште лудыт. «Ямде лий» шке пайремжым эртара. 30 ноябрьыште Ленин лӱмеш тӱвыра полатыште 13 ияш лӱмгечылан пӧлеклалтше «Ямде лий» дене «Йолташ лий» йоча концертым эртарат. Пайрем 17 шагатлан тӱҥалеш. Ме «Ямде лийын» пашаеҥже-влак журналист семын лектын коштына школлашке, вашлиймашке, тӱрлӧ конкурсышто жюриште пашам ыштена. Ужына, могай мастар улыт мемнан ялысе да оласе йоча-влак. Вот тиде конкурслаште сеҥыше-влакым иктыш чумырен, тек нуно ваш-ваш палыме лийыт ман шонена. Тыгай йодышым вашлияш логалеш. Илалшырак, олаште утларакшым, илалшырак-влак дечын «Ямде лийже эшеат ила мо?» ман. Вот ме тиде концерт дене эше ик гана ойлена, чынжымак, «Ямде лий» газет ила, тачат, тудо йоча-влакым куандарен шога, нунын мастарлыкыштым вияҥден шога, да ончыкыжымат шонена, шуко-шуко илаш тӱҥалеш. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. Блиц FM 105,5. Оранжевая зима. В эфире Блиц FM с 16 декабря.